Сара стәала, изласаҳауа ирзеимакыроу ҳәа иҟоу азҵаарақәа санрызхәыцлак, уи ҭынч мҩала инатәаны ирзымхәыцуаз, ирзымӡбоз абра акгьы ыҟамызт ҳәа исыԥхьаӡоит. Асовет аамҭа азыҳәаны аҳәаа нырцәтәи акапиталистцәа рхаҭарнакцәа абас рҳәалон: «Жалко этих коммунистов, они сначала для себя создают искусственную проблему, потом начинают голову ломать, как это исправить». Абарҭ абриоуп ҳәа ирҳәо азҵаарақәа рыла абри аҟынӡа аагара иаԥсамызт. Абри аситуациа аҟны зегь реиҵкьыс исгәаԥхаз акы заҵәык ауп, амчратә органқәа аусзуҩцәа даара ибзианы рхы аадырԥшит, даара хара ихәыцит, даара ҭынч мҩа ианылеит, убри акзаҵәоуп сгәы ҟазҵо иҟоу. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ишшәаҳауа еиԥш, аԥсуаа политологцәа роума, Урыстәылатәи роума, акыр абжьгарақәа ҟарҵоит. Уахьынтә ҳашьцәа республикақәа ракәзар, ҳабаақәа ишәыхьыз аабоит, ахәыцра аашәырԥшы, аилибакаара аашәырԥшы ҳәа абас иҳарҳәоит. Иауаны иҟалозар, урҭгьы аӡә ҳадымгалакәа, жәытәнатә аахыс ишыҟаз еиԥш, ахаҵара, ауаҩра, ахәыцра аарԥшны, еиҭах еилибакаара амҩа ҳзанылар, убри зегьы иреиӷьуп. Алхра азҵаарақәа роуп абра хьаас ирымоу. Иауаны иҟалозар, дарбанзаалак идәықәдыргылартә еиԥш, дызҭаху ауааԥсыра дықәдыргылартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟаҳҵап. Ҳара ҳназыгәҭасуа макьана уаҩ дҳамаӡам. Ҳара иаҳзымдыруа абарҭ аӡәгьы дыҟаӡам. Иахьа ус зуа роума, ҿыц иқәгылараны иҟоума, ҳрызхәыцып, дасу иҟаҵахьоу ҳазхәыцып. Абри аганахьала исҳәарц исҭаху, даара срыҵашьыцуеит ақырҭцәа ракәымкәа, аерманцәа ракәымкәа, иара Америкаа ракәымкәа, аурысцәа срыҵашьыцуеит. Ишәгәалашәыршәеи, ишеицәажәоз, ишеихаҵгылаз абжьыҭира аан иқәгылаз акандидатцәа зегьы, џьара ҳәынҵәакны игәыдымҭәалакәа, џьара ӡыкны игәыдымҭәалакәа, рыхпату ақәҵаны, рыжәлар пату ықәҵаны, дара-дара пату рықәҵаны, абас ауп ишымҩаԥыргаз. Убас ҳзымҩаԥаагартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳауроуп ҳара. Сара стәала маҷк ҳрықәыӷәӷәацәоит ҳпарламент адепутатцәа. Изыхҟьо сыздырам, абыржәы иҟоу ҳрықәӡбоит, уажәраанӡа иҟаз ҳрықәӡбоит, урҭ раԥхьа иҟаз ҳрықәӡбоит. Уара нас, уаҳа аӡәгьы дҳамаӡакәа ҳаҟоума? Издыруада урҭгьы ҳара иааҳамбо даҽакы рбозар ҟалап, ҳаарзыӡырҩып, ирҳәо ҳаҳап, амчқәыӷәӷәарала убри аус адулара иаԥсам ҳәа исыԥхьаӡоит. Еилаҳкааит, иахьатәи аҭагылазаашьа арҽеира азыҳәан Аԥснытәи аиҳабыра ирымоу агәаанагара. Уи агәаанагарагьы баша унагәҭасуа иҟаӡам. Даҽа гәаанагарак зҳәогьы уцәырҵ, абарҭ неидкыланы, абарҭ неиҿыбааны, шәеизааигәазшәа акы алшәхырц аҳәара ҟасҵоит. Аԥсуаа убас рҳәоит, аиашьа аиашьагьы акы еимаркуеит, акы еимазымкуа уаҩ дыҟаӡам, аха зыхпату ақәызҵо абарҭ рыбжьара ацәгьа иҳәаӡом, абзиа бзиа иҳәоит. Иахьынӡаҳалшо абзиара бзиа ҳҳәап, иахьынӡаҳалшо реиднаалара, реизааигәахара аус адаҳулап, даҽа уск ҳара иҳаман избом. Аҵыхәтәан исҳәарц исҭаху убриоуп. Ҳазшаз Анцәа ду акраамҭа акырынтә ҳухьчахьеит, ҳихьча иахьа, иаҳхароугь ҳаҭоумҵан, аилибакаара ҳаҭ, аидгылара ҳаҭ, ауаҩра, аԥсуа изыҳәан ажәытә ишырҳәо еиԥш, ус ахҭныҟәгашьа ҳақәшәо Анцәа иҟаиҵа.